M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ kibaaroolu to miŋ ka bo ali Paradise TV, ali niŋ ali baadiŋ Masale Jeng. Foloo ŋa n na kunto kibaaroolu jiibee. Gambiyanoolu la miirandaalu waaliita le, fo moofaa luwaa duŋ a ɲanta tara la bankoo la marali kitaabu kutoo kono le i be miŋ dadaa kaŋ. Mozambique bankoo ka i jaatandi ko, miŋ taata siyaa moo 13,000 ɲoŋ ti, wolu le too funta ko i ka karafaajoo muta le a tara i buka taa dookuwo la. Balaboo ɲootoo to, CAF la ɲaatonkoolu duŋ, i ko i pareeta le puru ka beŋo ke kari naalaa la, i si a je ko i si a loŋ bankoo miŋ ye a loŋ ko wo le be 2019 Cup of Nations jiyaa la. Duniyaa la karoo la ye a yitandi ko Afghanistan bankoo kaŋ miŋ taata kaaɲaŋ moo naani, wolu le foota i niyo la, moo jamaa jamaalu fanaŋ baramata barama kono tumoo miŋ na faŋo fanfaalaa doo ye bomoo ɲiŋ feteŋ. M baadiŋolu, koolaa ŋa ali kontoŋ kibaaroolu to koteŋ. M be dati la kibaaroo miŋ na wo loŋ ko, bankoo ɲaatonkoo nuŋ Yahya Jammeh, i ko a niŋ a la familiyo miŋ mu a numu ɲoomaa ti, a niŋ a diŋ fuloolu, i ko ɲiŋ tembeŋ na i toŋo la le kaŋ ko i te doŋ na United States bankoo kaŋ hakalanteŋ, i ye i daa duŋ jenkoo niŋ tappaleyaa miŋ to. Ɲiŋ kibaaroo bota Amerika la bundaa la, miŋ ye a loŋ ko ate le ka Amerika niŋ bantala bankoolu teemoo juubee. Ate duŋ, a ka taamandiŋ luwaa la, i si a fo a ye ko section 7031C, miŋ mu ate Amerika la luwaa ti. Ɲiŋ sectiono, ate ye a yitandi le ko, daameŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ Secretary of State, a ye kibaari seneŋ soto ko, mansakundaalu miŋ ye a loŋ ko i be bantala bankoolu kaŋ, i dunta kuu le kono miŋ ye a loŋ ko kuruyaa niŋ tilimbaliyaa loŋ, aduŋ fanaŋ hadamadiŋo la ɲantoolu tiɲaata i bulu le, i ɲanta ka wolu faŋo aniŋ i baadiŋolu maŋ ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta duŋ na ate Amerika bankoo kaŋ. Ate ɲiŋ kibaaroo kontineeta ka a yitandi ko ɲiŋ luwaa faŋo ye a yitandi le ko ate ɲiŋ Secretary of State a ɲanta ka a lankenemandi wala kulloo faŋo kono, a se ɲiŋ moolu a ye i kalamutandi wala faŋo i baadiŋolu. Wo kono faŋ de, ate ɲiŋ Yaya Jammeh, ate ɲiŋ department, wolu ye a fo le bankewo kono ko de Yaya Jammeh, a la musoo miŋ mu Zainab Jammeh ti, dimmusoo miŋ mu Mariam Jammeh ti, aniŋ a dinkee Mohamed Yaya Jammeh. United States de i ko itolu be looriŋ ne ka a je ko ɲiŋ tilimbaliyaa ka a baŋ, i se kafundi ke horomoo la miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka dii hadamadiŋolu ɲantoo la, aniŋ fanaŋ de ka kuu samba naŋ miŋ ye a loŋ ko miŋ mu marali kendoo ti duniyaa kono. Ate ɲiŋ United States i be looriŋ i niŋ Gambia mansakundaa aniŋ a la moolu aniŋ i ka a fo meŋ ko civil society ka faasaari ke ate Gambia le, si a je ko tiliŋo ye taama jaŋ aniŋ kendeyaa kono. Aniŋ fanaŋ de ate demokarasii ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko a be sembentuyaa la Gambia jaŋ ne, si a je ko a se Gambia diŋo bee nafaa. Niŋ m bota wo to ŋa bankoo la marali kitaabu kutoo jiibee miŋ ye a loŋ ko i be wo le dadaa kaŋ teŋ. Jamaa le la miirandaa dii miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ marali kitaabu kutoo la miŋ ye a loŋ ko i be wo le dadaa kaŋ, surtout kuwo miŋ ye a loŋ ko faŋ kacaa warata wo le to miŋ mu fo moofaa luwaa duŋ a ɲanta tara la jee le. Jamaa doolu duŋ ye a je le ko ɲiŋ luwaa ɲanta bondi la jee, bari doolu fanaŋ ye a je le ko luwaa duŋ ɲanta ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta tara la jee. Ɲiŋ luwaa faŋo former president Yahya Jammeh ate duŋ ye a je le ko ɲiŋ mu sila le ti puru ka a je ko ka tilimbaliyaalu talaa bankoo kaŋ jaŋ wala ka fitinoolu talaa bankoo kaŋ. A ko bari saayiŋ de moolu ye a dii le, moolu la miirandaalu waaliita ɲoo kooma le fo ɲiŋ duŋ a ɲanta tu la bankoo la marali kitaaboo kono wala a ɲanta bondi la jee le. Hani a maŋ ɲaŋ na tara la jee. Because niŋ i ye moo faa, luwaa ɲanta meŋ ke la doroŋ, bayiri luwaa be bankoo kaŋ, i ye maariyo ɲiŋ samba kiitiyo la, niŋ a boyita i ye a soroŋ a siyo daŋo la. Because faaroo maŋ be, i ye moo faa, doo ye i faa fanaŋ, wo maŋ nafaa soto. Wo luwaa, a si tara noo constitution kono. Parce que nte na miiroo kono, aniŋ na jeeroo kono, a be kayiroo sabati saatee kono. Bari parce que niŋ a tara moo ye moo faa, you understand, and luwaa ye a muta, a ye a dundi kasoo kono. Because kuu doo be jee muŋ ye a loŋ maŋ se ke Ala ka, luwaa ye a soto wo simboo kono, simboo le. Comme niŋ a si ke noo, a si moo doo bondi prisonoo kono. You understand? Bari niŋ a tara i ye moo doo faa, muŋ ye a loŋ wandi faa lem, or wandi keemaa lem. And who is the breastfeeder of the family. The next minute, moolu ye a je, mansakee le ye kaari bula, aniŋ kaari keta sababu na diŋo taata, or na faamaa taata, or na keemaa taata. And moo be taama kaŋ saatee kono like that. Wo de a ka dimi baa dundi moolu la sondomoo la, aniŋ wo buka kayiroo sabati. Niŋ ko m be wo luwaa dundi la, a be na moolu le talaa, duŋ bankoo moo maŋ siyaa, ntelu soolata moo jamaa le la, puru bankoo ye diyaa, a ye taa ɲaato. So wo kono moo faa luwaa daalu, ŋa a kuwo juubee ɲoo fee, ŋa a puusi fo ɲaato, ŋa naa jiibee. Haa. Baawo luwaa ɲiŋ, luwaa muŋ be ke la Gambia kono, ka moolu sii le, moolu ɲininkaa. Niŋ n bota wo to, n si kuu doo jiibee, i ye a yitandi ko Gambia bankoo duŋ mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko a ka ke sila le ti walla dulaa to daa miŋ ye a loŋ ko faŋo, i ka moolu miŋ taa ka i yeemandi walla ka moolu miŋ suuɲaa, i si a fo human trafficking. I ko duŋ, jamaa ka ke dindiŋolu le ti aniŋ sunkutundiŋolu. Walla faŋo, i ko kewolu ka tara jee le bari a buka siyaa miŋ mu kambandiŋo ti. I ye a yitandi faŋ ko, ɲiŋ keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋo, i ko i ka i dundi kuu le to miŋ ka munta ko, komeŋ fawaafoo, surtout musoolu la karoo la. I ko anduŋ fanaŋ jamaa fatafinduu tundoolu to, Minnesota fatafinduu tilijii karoo la, i ka i bondi naŋ jee le ka i samba naŋ Gambia bankoo kaŋ ka i ke moolu ti minnu ye a loŋ ko fo i be ke la fawaafilaalu le ti. Ɲiŋ duŋ, i ko kafoo doo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo ka ɲiŋ ɲoŋ kuwolu le kele. Aniŋ kafoo miŋ mu ECOWAS ti ka taa kafoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka hadamadiŋolu la ɲantoo jiibee puru i la taa niŋ naa. I saasitolu le beŋo doo kerekere miŋ ye a loŋ ko wo loŋ tili 5 beŋ ti puru ka moolu fahaamuyandi miŋ be dendiŋ ɲiŋ ɲoŋ kuwo la. Ɲiŋ karandiŋ nikindiroo a be simfaɲaa le kono le, i ye miŋ taa ka parendiri ke ɲaatonkoolu la minnu ye a loŋ ko i be taa jiibeeri ke la ate moo waafoo la kuwo la miŋ ye a loŋ ko a ka ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Tili 4 ɲaato de, ɲiŋ moolu i be karandi la baake, ka i parendi aniŋ ka siloolu yitandi i la, itolu be miŋ taa la niŋ i be kisikisiroo kono miŋ be dendiŋ ate moo waafoo la kuwolu la, aniŋ hadamadiŋolu tankandiri ɲaa la sako dindiŋolu aniŋ musoolu minnu ye a loŋ ko wolu le bankoo kaŋ jaŋ. Ka bo naŋ ate kafoo ɲiŋ bulu, Amerika bundaa de, wo le kumoolu fo ka taa ate Gambia la mansakundaa kaŋ ka a yitandi le ko, i maŋ tara katakuu baa ke kaŋ ate kuwo to, ka dandiri ke ate moo waafoo la kuwo la miŋ ka saabu dindiŋolu aniŋ musoolu la bataa la, ka bula ate kuwo ɲiŋ kono, bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ aniŋ bankoo faŋo ye banta la. I ye a yitandi ko a ko Gambia de, ɲanta ka a kata baake le doroŋ ka sabatindiri ke aniŋ ka taamandiri ke siloo la miŋ be dendiŋ ate moo waafoo la kuwo la, aniŋ ka suutendiri fanaŋ ke moolu la minnu ye a loŋ ko wolu le ka bula ate kuwo ɲiŋ kono. I ko i si lafaari ke noo fanaŋ moolu la minnu ye a loŋ ko wolu le be ate kuwo ɲiŋ kisikisi la ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ka maakoyi dii i la, ka simfaɲaa fanaŋ landi i ye ka i be taa niŋ siloo la miŋ na, sako miŋ be dendiŋ dindiŋolu faŋo la bataa kuwo la ate Gambia ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ko niŋ i ye a jiibee de, ate bankoo ɲiŋ de, i simfaɲaalu tanundi ne puru ka a jiibee ko dindiŋolu ka i tanka ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ de, i ɲanta ka a kata baake le fanaŋ ka i daa bula ate kuwo kono, sako karammoolu minnu ye a loŋ ko i ka munta ko Alkuraana karammoolu, dindiŋolu ka bataa miŋ taki jee niŋ i be itolu be karaŋo la ate ɲiŋ dulaa to. Wo ɲaa wo ɲaa de, mansakundaa de, i ye a yitandi jee ko i ɲanta ka lafaari ke i la katakuwolu to i be miŋ ke kaŋ, ka kibaaroolu dii, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ate moo waafoo la kuwo la, aniŋ kisikisiroolu miŋ ye a loŋ itolu ye wolu le ke, kabiriŋ itolu be ate kuwo kono ka naa bii tiloo la. Ɲiŋ kafoo i ka a fo meŋ ko National Agency Against Trafficking, NAATIP. Ate keta kafoo ti miŋ ye a loŋ ko i ye ate loo puru ka jiibeeri ke dindiŋolu aniŋ musoolu la kuwo la, sako miŋ be dendiŋ i la waafirolu la aniŋ ka bataa kuwolu le kaŋ ate bankoo kaŋ jaŋ. Ate ɲiŋ anti-trafficking, i ye feeroolu miŋ landi puru ka a je ko a kuwo ɲiŋ ka a daŋ, a be dendiŋ kuwo la miŋ ye a loŋ ko ate Gambia faŋo ye wolu le ke sanji 2 koomanto. Mansakundaa miŋ be Gambia jaŋ de, i ko i ɲanta ka a kata baake le doroŋ ka i daa bondi ate ɲiŋ kuu siifaalu kono, aniŋ ka moolu nooma minnu ye a loŋ ko wolu le ka bula ate ɲiŋ kuwo nooma ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ puru ka i lankenemaa, i si a je a kuwo ɲiŋ a si daŋ noo le. Aduŋ ɲiŋ duŋ faŋo be kambeŋo kono ate Gambia faŋo ye miŋ siɲaa nuŋ 2007 saŋo la, ɲiŋ hadamadiŋyaa ɲantoolu miŋ ye a loŋ ko a ka tiɲaa bankoolu kaŋ, sako miŋ je ko ate Gambia jaŋ, miŋ be dendiŋ musoolu niŋ dindiŋolu waafi kuwo to ka i samba ka i dookundi dookuu la miŋ ye a loŋ ko a ka i la ɲantoo a ka wolu tiɲaa. Gambia jaŋ musoolu niŋ sunkutundiŋolu doo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i bataata a kuwo kono baake. Kamaniŋo fanaŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i fanaŋ ka bataa a kuwo kono baake, baawo niŋ i ye i samba, i ka i samba le ka taa ka i bula minnu ka taa ka moolu baloo waafi, puru itolu si i la naafuloo soto noo jee, aniŋ wo mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye i la ɲantoo tiɲaa le. Aniŋ kuu doo fanaŋ be jee miŋ ye a loŋ ko i ka itolu kamaniŋolu daa bulandi a kono, a be wo kono ka dookuu le kaŋ miŋ ye a loŋ ko i la ɲantoo a ka wolu tiɲaa. Niŋ n bota wo kibaaroo to miŋ be dendiŋ dindiŋolu niŋ sunkutundiŋolu jamaa kono, ka i waafi, i ye a je ko Gambia bankoo mu siloo ti. Niŋ n bota wo to n si kibaaroo doo jiibee miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ fatafinduu karatoomaalu la. I ye a yitandi faŋ ko, ɲiŋ miŋ keta Mozambique ti, kisikisiroo doo ye a yitandi ko moo miŋ taata kaaɲaŋ fo moo 13000 ɲoŋ. I ko wolu doo mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i ka a fo i ye ghost workers. Ɲinnu doo mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i faŋolu buka maabee ka taa dookuu, walla doolu faŋ buka ke dookuulaalu ti. Bari i ka karafaajoo soto le. I ko ɲiŋ duŋ siyaata daameŋ wo le mu mansakundaa dookuulaalu kono ti, ko aduŋ minisita miŋ ye a loŋ ko ate le marata mansakundaa dookuulaalu. Ate duŋ ye a yitandi ko ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i ka i joo le, i ka i joo le faŋo, a ye a tara doolu faŋ buka dookuwo ke, anduŋ fanaŋ, doolu bi jee faŋo i faata le, bari hani bii i ka i la karafaajoo soto le. Tapaleyaa de, a ye mansakundaa fondi kodoo la meŋ taata kaaɲaŋ dola miliyoŋ 215 ɲoŋ. Wo be taa kaaɲaŋ na pound miliyoŋ 100, pound miliyoŋ 98, 2015 aniŋ 2017 teema. Kamalita Namashulua wo le ye a fo. A ye ɲiŋ fanaŋ fo ko, mansakundaa ye suuteeri ke ko, bankoo la jenkoo niŋ tapaleyaa de ko problème baa le mu ŋatambaa Mozambique bankoo kaŋ. Mozambique meŋ ye a loŋ ko a daa be duniyaa la fuwaara bankoolu le kono. Bankoo ɲiŋ de, i be rankiliŋ daameŋ, wo le mu dulaa 153, i be wo le to, banku 110 kono. Melu ye a loŋ ko de, duniyaa la kafubaa melu ka jiibeeri ke tiliŋo la, i ye a yitandi, bankoolu be ɲoo ye ɲaameŋ, jenkoo niŋ tapaleyaa la karoo la. Miss Namasuba, a ye ɲiŋ fo ko de, challenge doolu fanaŋ miŋ ye a loŋ ko be bankoo kaŋ ɲiŋ tembeŋ, a be wolu kono faasaaroo, a be wolu kono baadiyaa faasaaroo, a be wolu fanaŋ kono chargesolu miŋ ye a loŋ ko a maŋ laa sila la, moolu be dookuwo dii kaŋ moolu la, jamaa dookuu bundaalu to, aduŋ fanaŋ i ka kayitoolu tapaleyaatoo dundi, kayitoolu miŋ ye a loŋ ko hani tooɲaa kese kiliŋ te jee. BBC la Jose Tembe meŋ fele capitaloo to Maputo, a ye ɲiŋ fo ko de i ka sumandiri niŋ kisikisiroo le jamaa bundaa dookuulaalu bee la, minnu ye a loŋ ko i ka futa ofisoo doo to meŋ ka a koyindi fo tooɲaa tooɲaa itelu sotota le baŋ wala i maŋ soto. Aduŋ niŋ kisikisiroo ɲiŋ banta, minnu ye a loŋ ko i maŋ soŋ ka maabee, wolu i buka wolu la kari faajoo dii la. A ye ɲiŋ kumakaŋo dii. Kontiroo ka ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ka a ke sanji 2 wuccoo kono ka kisikisiroo fanaŋ ke jee. Wo kisikisiroo ɲiŋ fanaŋ meŋ taata kaaɲaŋ dookuulaa 314,000, i ka wolu le jiibee ka a kisikisi. Ɲiŋ saŋo biriŋ dunta saŋo kono kutake baŋ, mansakundaa de, i ye feeroolu walaŋ pour ka a je ko de, ka i be depaasoo meŋ na ka a manankunku, surtout ɲiŋ meŋ keta jooroo la karoo ti faŋo, miŋ ye a loŋ ko kemoo kono sidulaa 55 to, a naama kodoo to, i ko wo le ka duŋ jee, niŋ sembeta faŋ bankoo la agency la meŋ keta AIM ti, i ye a sabatindi. Niŋ m bota wo to, duniyaa la kafubaa meŋ mu European Union ti, ko i ye kutandiri ke toŋo la miŋ ye a loŋ ko i ye wolu la moo kaŋ miŋ ye a loŋ ko i ye wolu tomboŋ pour ka noota see ke Democratic Republic of Congo la ɲaatonkoo la, meŋ mu Joseph Kabila ti. I ye a yitandi faŋ ko ɲiŋ duŋ naata le lookuŋ 2 ɲaato janniŋ faŋo ɲiŋ meŋ keta karte fayoo ti miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la ate wo bankoo ɲiŋ kaŋ jee. I ye toŋo miŋ laa a kaŋ taamoo la fannaa la, aniŋ i ye a la bagaasoolu fanaŋ muta. I ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko de i be a kuteyandi la le fo a sanji 1. Ate ɲiŋ Kongo la ɲiŋ kendiŋo miŋ ye a loŋ ko parti minnu be mararoo la, wolu le ye a londi, i si a fo a ye ko Emmanuel Ramazani Shadary, aniŋ moo 13, European Union le ye a fo ɲiŋ teneŋ luŋo la. Shadary de, ate European Union ye a toŋ ne siruŋ, tuma la miŋ na i ko ate le faŋo ye a daa duŋ ɲiŋ karte fayoo kono miŋ keta saatee ɲiŋ to. Ate na faŋo a fintita a ye ɲapinkaŋo doo ke moolu kaŋ, minnu fintita nuŋ de ka i la kamfaa yitandi, ate ɲiŋ karte fayoo miŋ ye a loŋ ko a waatoo ɲiŋ meeta. Ɲiŋ siloo miŋ ye a loŋ ko ate European Union la foreign ministers, wolu le ye a taa Brussels saatee kono. I ko kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko i si a juubee noo faŋ de, tuma la miŋ na karte fayoo miŋ ye a loŋ ko a be ke la December karoo tili 25, karte fayoo keta ɲaameŋ. Kabila miŋ ye a loŋ ko wo le ka ate yaamari, ate ye a fo le de a ko European Union ye ɲiŋ siloo miŋ taa, kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko de a ka munta ko karte fayoo miŋ ka naa i ka i buloo duŋ wo le kono. Unga Mulongo, miŋ mu ate Kongo la foreign minister ti, ate de a nene ye a fo le nuŋ ko, ɲiŋ toŋo miŋ ye a loŋ ko i ye a laa ɲiŋ moolu kaŋ pour i ye a bondi. Bari, European Union, miŋ ye a loŋ ko ate le be niŋ bantala bankoolu teema, i si a fo a ye ko foreign policy chief Federica Mogherini faŋo ye a fo le nuŋ ko, ɲiŋ toŋo miŋ ye a loŋ ko a niŋ sila maŋ taa, i ye a bondi ate ɲiŋ Shadary kaŋ, janniŋ karte fayoo be sii la. Walla faŋ de, i si a bondi a kaŋ faŋ de, waati sutuŋ na, ko kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko pour kayiroo si naa noo. Bari ɲiŋ kafoo miŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ ka hadamadiŋo la ɲantoolu kanta, i si a fo i ko Human Rights Watch, wolu le ye safeeroo ke ate ɲiŋ Mogherini kaŋ ne, ate ɲiŋ kari tambilaa, ka a daani, ka a yitandi a la ko, ɲiŋ toŋolu miŋ ye a loŋ ko i ye a laa ɲiŋ kaŋ, i ɲanta a kuteyandi la walla faŋ i ye a kafu. Egypt la president Abdel Fattah al-Sisi, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko a ye a la ŋaniyoo yitandi ko a be ɲontayaa ke la Fatafinduu dammaa la julaa niŋ safaaroo to le, niŋ a ye siiraŋo taa ka ke Fatafinduu la siirantiyo ti sannaalaalu. Egypt minnu be siloolu taa kaŋ ka a je ko i si ke banku ti fankoo la fannaa la, miŋ ye a loŋ ko i mu ɲontaŋolu le ti. I ye beŋo doo jiyaa, miŋ ye a loŋ ko de ate business beŋo loŋ, miŋ keta sibitoo niŋ dimaasoo, ate dulaa to i si a fo miŋ ye ko Red Sea Resort, miŋ be Sharm el Sheikh. I ko de ɲiŋ faŋo de, i be doo faŋ ke la, miŋ ye a loŋ ko ate Africa continent kono, moolu le bi naa ke la jee safaari beŋo soto jee, i si a fo a ye ko trade fair, a ko wo nuŋ be ke la capitalolu to Cairo. Ate kabi a be kacaa soto la ɲiŋ beŋo to, Sisi de, ate ye moolu kili, miŋ ye a loŋ ko wolu le ka safaaroolu ke, minnu be Afrika kono aniŋ Afrika ye banta la, pour i ye dukare, i ye naa Afrika kono, i ye buloo dundi jee businessoo la fannaa la, baawo a ko fankoo be ɲiŋ Afrika le, anduŋ kuu jamaa miŋ ye a loŋ ko de i si munafaŋo soto noo jee. A ko niŋ i ye a juubee faŋ de African Union, siiraŋo be itolu le bulu be temboo miŋ to, i be katoo bee ke la ka a je ka kuu londi, miŋ ye a loŋ ko i nene maŋ a soto nuŋ, ka a je ko ate ɲiŋ Afrika, a ye hamenkuwolu miŋ soto, wo loŋ ɲaato taa la fannaa la a si soto noo. Sisi ye ɲiŋ fo ɲiŋ bendulaa, beŋo miŋ ye a loŋ ko, minnu faŋo maabeeta jee, presidentolu, minnu bota naŋ bankoolu to, minnu ka munta ko Rwanda, Sierra Leone, Niger, aniŋ Madagascar. Bala bo ɲoto feeyaa kibaaroo la ka naa, niŋ n murunta naŋ. Ali ŋa ɲoo kalamuta baŋ social media to? Ali ali la jeeroo niŋ ali la miiraɲaa talaa aniŋ ntelu. N na Facebook page to, PTV Gambia. N na Instagram, PTV Gambia. Twitter, PTV Gambia, aniŋ YouTube. Ali si n na appoo fanaŋ download noo le Google Play Store aniŋ Apple Store. PTV, Gambia la fanfelendiŋo. Fatafinduu la kafoo baa miŋ ye a loŋ ko wo le marata katadamfoo la meŋ mu CAF ti. I ko i la ɲaatonka kafoo duŋ, January karoo tili 9, i be beŋo soto la, beŋo miŋ ye a loŋ ko i be tombondiri ke la bankoo la miŋ ye a loŋ ko wo le be fatafinduu la ɲooseeyaa baa jiyaa la meŋ mu African Cup of Nations 2019. CAF be jiibeeri ke kaŋ banku kutoolu le la mennu be fatafinduu la katadamfo ɲooseeyaa baa jiyaa la. Kabiriŋ i jaatiyaata Cameroon bulu, meŋ ye a saabu wo le mu Cameroon maŋ pare i la dookuwo la. Bankoolu duŋ mennu be lafiriŋ ka ke jaatiyolu ti, i ko i ye waatoo soto le fo talantaŋ waatoo la, December karoo kono tili 14, puru ka i la lafoo ɲitandi ka ɲiŋ katadamfo ɲooseeyaa jiyaa, miŋ ye a loŋ ko tiimu 24, wolu le be tara la jee, meŋ ɲanta dati la sannaa la June karoo kono. Wo ɲaa wo ɲaa kibaaroolu be wo kaŋ naŋ, ka a ɲitandi ko Morocco niŋ Congo Brazzaville, i be lafiriŋ ne, bari ɲiŋ banku fuloolu bee maŋ ɲitandiri ke de kenebaa to ko i lafita le ka katadamfo ɲooseeyaa ɲiŋ jiyaa sannaa la. South African la Football Association o SAFA, bundaa marata katadamfo la South Africa bankoo kaŋ, i be feeroolu fanaŋ kaŋ ne de puru i ye mitiŋo soto i niŋ bankoo la minister meŋ marata balaboo ɲooto feeyaa la, i ka a fo a ye Tokozile Xaxa, talaata luŋ, puru ka sinfaaɲaalu taa kuwo to, ka a jiibee fo i be jaatiyaa ɲiniŋ na le. Xaxa ye a ɲitandiri ke lafoo la puru South Africa ye a jiyaa beŋo ɲiŋ siiɲaa sabanjaŋo, bari a sonta ɲiŋ na ko i suulata detailsolu bee la, i suulata kibaaroo bee la ka bo naŋ bundaa ɲiŋ bulu meŋ marata katadamfo la, janniŋ i be kuwo kumfaa la. Ɲiŋ tembeŋ fanaŋ Ivory Coast la kapiteeno Serge Aurier, a ye CAF la ɲaatonkoolu jayi le. I ye sinfaaɲaalu meŋ taa puru ka 2021 beŋo ɲiŋ taa itelu bulu, mennu keta Ivory Coast, ka a dii Cameroon la. Aduŋ CAF la president Ahmed Ahmed, a ye a ɲitandi faŋ ko lookuŋ tambilaa ka ɲiŋ fo ko Ivory Coast, itelu be 2023 ɲooseeyaa ɲiŋ ne jiyaa la. Bari feeroolu duŋ maŋ a dankeneyandi, meŋ ye a loŋ ko a bota CAF bulu. Aurier ye ɲiŋ fo French television ye ko de, a ko sinfaaɲaa tooleeyaariŋ baa le mu, aduŋ kuu wo kuu maŋ tara a kooma, niŋ a maŋ ke politikoo ti. Hani bii balaboo ɲooto feeyaa kaŋ kibaaroolu to, i ko Chelsea duŋ, itolu ye kankulaaroo ke le ko ɲiŋ tembeŋ na, toŋo la moo naani kaŋ miŋ ye a loŋ ko faasaarilaalu le faŋo mu i ti, tumoo miŋ na fo i ko kisikisiroo be tenteŋ na a kuwo ɲiŋ kono le kabiriŋ tumoo miŋ na i ye i tuumi kuwo. Ɲiŋ duŋ keta moolu ti minnu ye a loŋ ko fatanfansi kumakaŋolu i ye wo le fayi ɲiŋ kaŋ duŋ miŋ keta Manchester City la ɲaato katadamfolaa ti miŋ mu Raheem Sterling ti. Ɲiŋ video meŋ janjanta social media sibiti luŋ Premier League matcho meŋ dunta nuŋ club fuloolu teema Stamford Bridge. A fintita ka ɲitandiri ko Chelsea la kanuntewo de, racist yaa kumakaŋo le sika ka a fayi England la ɲaato katadamfolaa kaŋ Raheem Sterling, biriŋ a taata katoo taa layinoo bala. Jaleeroo bota naŋ karoo bee la, a daa janjanta, a saŋarata. Meloo maaɲaa de Chelsea aniŋ Metropolitan Policeolu bee tariyaata ka a dankende de ko i be a video ɲiŋ sayinkaŋ jiibee kaŋ ne puru ka a koyindi noo lew fo racist yaa de, i ye wo le tiliŋ Raheem Sterling. Kumakaŋo to miŋ ye a loŋ ko Chelsea ye a kankulaa i la website to, i ye a fo ko Chelsea katadamfo kafoo de, i ye moo naani le toŋ puru i kana maabee Chelsea la maajoo fo janniŋ kisikisiroo be baŋ na ɲiŋ danna tambi maaɲaa to miŋ ye a loŋ ko i la kanuntewolu ye wo le tiliŋ Raheem Sterling la. Chelsea la maajoo ye meŋ soto nuŋ i niŋ Manchester City teema sibiti luŋ. N na kisikisiroo ɲiŋ kuwo to de a be tenteŋ kaŋ ne, aduŋ fanaŋ m be faasaaroo dii kaŋ policeolu la i la kisikisiroo to, aduŋ kibaari wo kibaari ɲanta taa la ɲiŋ kuwo kono m be a taamandi la. Chelsea Football Club o fanaŋ de, fo wo fo be dendiŋ doroŋ jutunneyaa la, i be a ɲaato kuntu la le, aduŋ fanaŋ niŋ i ye evidence o soto ko ticketolu be mennu bulu i daa kafuta racist maaɲaa to, club o duŋ i be sanctiono laa la wo moolu kaŋ ne, aduŋ a daa be wolu kono ka i toŋ, hani a jarita faŋ ka sinfaaɲaalu taa ka i londi luwaa ɲaatiloo. Chelsea fanaŋ be kata kuwolu ke la le puru ka wo moolu londi luwaa ɲaatiloo. Duniyaa kibaaroo, m be wo le fele la niŋ n naata naŋ koteŋ. ko a siyaata le. Bari ka kibaaroo kendemaa moyi, kibaari seniŋo, kibaari koyoo, a ye seneyaa i ma lew. Paradise TV jiibee. Ka bo soomandaa talaŋ 11 ka taa fo talaŋ 12, Paakabaa Suusoo aniŋ Sali Jeng ka kibaaroo jabakasoo wetoo ɲoo to, a ye seneyaa i ma, i ye a fahaamu. Wo to, ite, nte, aniŋ ite fanaŋ, ŋa kafu ɲoo ma, ka a je ko ka ɲiŋ programoo jiibee. M be faasaaralaalu fanaŋ kili la puru ka naa ka i buloo duŋ ɲiŋ programoo to. Duniyaa kibaaroolu to, British Prime Minister, miŋ ye a loŋ ko wo leŋ Theresa May ti, ye a yitandi faŋ ko, kambeŋo miŋ ye a loŋ ko wo le dunta duniyaa la kafu baa teema miŋ mu EU ti. Kambeŋo miŋ ye a loŋ ko jamaa faŋo be wo le batu kaŋ ɲiŋ tembeŋ na puru i ye naa karite faa kuwo to miŋ mu Brexit ti. I ko wo le keta kambeŋ ti miŋ ye a loŋ ko daa teeyaa kuwo ɲiŋ tenkundi la saayiŋ. I ko faŋo naata kamfaa wuluu moolu teema, surtout depiteelu saayiŋ teŋ, fo i ko i be karite le fayi la a ye ko i maŋ laa a la koteke miŋ mu vote of no confidence ti. Teneŋ luŋ sinfaaɲaalu naata kabiriŋ tili 3 kaccaalu sotota depitee buŋo to, meŋ be dendiŋ sinfaaɲaalu la Britain be meŋ ke kaŋ puru ka bo Tubaabuduu la denna kafoo to. Aniŋ teemoo niŋ EU fanaŋ ɲanta tara la ɲaameŋ. Biriŋ a koyita ko de Conservative Premier ɲiŋ tembeŋ i be coocoo niŋ tontondiroo warandi kaŋ baake faŋolu la depiteelu kaŋ ne. A ɲitandiri fanaŋ ke de politikoo coocoo niŋ politikoo alihaaloo be alihaaloo meŋ, miŋ ye a loŋ ko meŋ bee be tafariŋ a kono, wo le mu Britain la boo EU kono. Surtout faŋo do May fankuŋ 1 na. A ye a ɲitandiri fanaŋ ke ko a be farasoo niŋ waaliyoo fanaŋ wuluu kaŋ ɲaameŋ depitee buŋo to aniŋ bankoo karoo bee la. Anaŋ Menon, ate mu lonnaa le ti meŋ Tubaabuduu politikoo loŋ, aduŋ a ye lonta baake banku niŋ bankoo teemoolu la, ate be fele King College London. A ɲiŋ lafaa jee ko ɲiŋ sinfaaɲaalu keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i fasata ke londoo la karoo la. Miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ tontondiroo fanaŋ be tenteŋ kaŋ ka wara kaŋ baake faŋ ka taa kuwolu to puru a ye feeroo soto, booɲaa feeroo soto ka bo Tubaabuduu. Ɲiŋ fanaŋ ko ka laahidi taamandiroolu fanaŋ dii ka a je ko duŋ koleyaa kuu customolu kana duŋ Northern Ireland aniŋ Irish Republic teema, miŋ ye a loŋ ko a ye Conservative depiteolu kamfaa le. Prime Minister ɲiŋ fo ko duŋ sila be muru la EU aniŋ wolu la ɲaatonkoolu ye kacca, miŋ ye a loŋ ko i be Europe, meetingo soto la European Council o to. Ɲiŋ kaŋ ko ka wo falindiroolu ke noo. Hani bii duniyaa kibaaroolu to, komiŋ a maŋ dasa moo naani la, wolu le faata aniŋ moo jamaa meŋ taata kaaɲaŋ fo moo wooro ɲoŋ, wolu fanaŋ baramata kabiriŋ tumoo miŋ to fanfaalaa miŋ ye a loŋ ko a ka bomoo le ka a faŋo bala, a ye bomoo feteŋ motoo doolu la minnu ye a loŋ ko faŋo ɲiŋ mu tankari bundaa moolu la motoo le ti capital to miŋ mu Afghanistan la capitaloo ti, Kabul. I ye a yitandi faŋ ko, ɲiŋ boyinkaŋo duŋ keta le kabiriŋ tumoo, talaata luŋo. Kabiriŋ tumoo miŋ na faŋo ɲiŋ tankari bundaa moolu ka boyi la taamaŋ taamaŋo la, anduŋ faŋo i ko ɲiŋ miŋ keta Taliban army group ɲiŋ ti, itolu le ɲiŋ kuwo duŋ taa ka a fo itolu le be a kooma. I ye a yitandi faŋ ko, ɲiŋ duŋ keta, anduŋ fanaŋ minister miŋ ye a loŋ ko faŋo, ate loŋ marata bankoo kono tankoo la, ate duŋ ye a yitandi AFP News Agency la. Boyinkaŋolu mennu keta Afghanistan la sitifaandi tiyolu kaŋ, boyinkaŋolu meŋ ye a loŋ ko Talibanolu le ye a ke, a ye kasaaroo meŋ wuluu sitifaandi tiyolu kaŋ saŋo kono, a semboo warata baake. Aduŋ boyinkaŋo meŋ keta somandaa Kabul, a naata waati dantaŋ kabiriŋ boyinkaŋ baa keta, boyinkaŋ meŋ ye a loŋ ko a keta suutoo duutalaa le. Taliban kelelaalu ye meŋ ke checkpoint o to Afghanistan tundoo to meŋ fele Kandahar kono jee. A dooyaata ɲaa wo ɲaa, meŋ taata kaaɲaŋ police officer sayi, wolu le faata. Niŋ sembeta kibaaroo le miŋ ye a loŋ ko kibaari taalaalu minnu be jee ye a sabati. Aduŋ control ye a ɲitandi foloo meŋ taata kaaɲaŋ civilian 2698, wolu le faata. Aduŋ meŋ taata kaaɲaŋ 5252 ɲoŋ toomaalu fanaŋ baramata boyinkaŋolu to mennu keta bankoo karoo bee la, ka bo January ka taa fo September ɲinaŋ saŋo kono. Niŋ sembeta United Nations la deemaari mission meŋ fele Afghanistan ye a fo. Kari tambilaa faŋ President Ashraf Ghani, a ye ɲiŋ fo meŋ taata kaaɲaŋ Afghan sitifaani tii 15919, wolu le faata kabiriŋ 2015 data. Control miŋ ye a loŋ ko a semboo wara baabaata ka tambi faŋ konto toomaalu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a sabatindi nuŋ. Aduŋ niŋ i ye a jiibee a ka munta, meŋ sutiyaata soojari moo ɲoŋ na wolu le ka faa luŋ wo luŋ. Niŋ i ye wo talaa ka average maa jiibee. Aduŋ ɲiŋ fitinoo be wara kaŋ baake. Aduŋ a naata kabiriŋ United States fanaŋ be katakuwolu fanaŋ ke kaŋ puru ka kayiroo sabatindi ɲiŋ sanji 17 fitinoo kono. Wo koolaa fanaŋ Talibanolu fanaŋ be tenteŋ kaŋ ka i la semboo fanaŋ warandi baake bankoo. Talibanolu la alifaalu ye tili 3 kaccaa soto le i niŋ America la special representative Afghanistan Zalmay Khalilzad ka taa bankoo kaŋ meŋ wulita ɲiŋ kaŋ ko ka kayira kaccaalu sayiŋ kaŋ kuteyandi ka a tentendi. Ŋa senkandi jiibee ke n na kunto kibaaroo la janniŋ biti kuwolu kumfaa la. Gambiyanoolu la miirandaalu waaliita le fo moo faa luwaa duŋ a ɲanta tara la bankoo la marali kitaabu kutoo kono le i be miŋ dadaa kaŋ. Mozambique bankoo kaŋ i ye a yitandi ko, miŋ taata siyaa moo 13000 ɲoŋ ti, wolu le too funta ko i ka karafaajoo muta le a tara i buka taa dookuwo la. Balabo ɲooto to, CAF la ɲaatonkoolu duŋ, i ko i pareeta le puru ka beŋo ke karinaalaa la, i si a je ko i si a loŋ bankoo miŋ ye a loŋ ko wo le be 2019 Cup of Nations jiyaa la. Duniyaa la karoo la, i ye a yitandi ko Afghanistan bankoo kaŋ miŋ taata kaaɲaŋ moo naani, wolu le foota i niyo la. Moo jamaa jamaa le fanaŋ baramata barama kono tumoo miŋ na faŋo fanfaalaa doo ye bomoo ɲiŋ feteŋ. M baadiŋolu, m be bii kibaaroolu loo la jaŋ ne to, niŋ talaŋ 9 siita doroŋ, suruwaa kibaaroolu le ka naa, ali niŋ ali baadimmaa le nuŋ Sale Jeŋ. Alamaa suutoo toodiyaa la, ali abaraka.